Guys, jadi hari ini aku mau buat tutorial gimana caranya untuk bikin suara yang bergetar atau gitu di TikTok ya teman-teman. Jadi kita langsung klik aplikasi TikTok ya. Setelah itu kita klik yang bagian plus. Kita buat video dulu. Oke, ini for example aja ya teman-teman tuh. Jadi aku buka gitu sebanyak 15 detik ya. Oke teman-teman, setelah kita tag videonya, kita record, nanti ada warna biru di atas, itu durasinya. Lah setelah itu kita klik centang bagian bawah kanan pojok itu. Setelah itu kita tunggu aja pemrosesan videonya. Ini cukup lama sih kalau sinyalnya buruk ya teman-teman. Setelah itu kayak gini hasilnya ya. Habis itu kita klik yaitu efek suara. Tuh di bawah filter itu kan ada efek suara. Lah di sini itu akan muncul kayak gini. Tuh di bagian bawah. Ini lagi loading ya teman-teman. Lah nanti kayak gini. Untuk efeknya nanti kita pilih yang bergetar. Ini belum aku download semuanya. Yang bergetar sama tupai udah aku download. Jadi teman-teman tinggal klik yang bagian bergetar, lalu klik berikutnya. Selamat mencoba.